Jésus. Thank you, Father. Jésus. Shalalaya que la sobayesa. To be loved. To be loved. Celle qui peloniatela, se qui vaya bulao, quizá. Yuvini yananiatela, qui pena soa, qui avo. Leviate subelave que la so, sharamama yekepe, sharara, halabama niente que perosico. Holy shit, hallelujah. Hallelujah, Jesus. We love you, Lord. We love you, and we need you. Thank you for your love. Thank you for your grace. Kera mashentereya. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jésus, Jésus, Jésus. Levekete sontolo kera nama. Oh, Seigneur Jésus. Thank you, Holy Spirit. Karamashanta keperotoko. We love you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your love. Oh, Shanta kaperotoko. Mama yeviki pesoto. Sí que pero tu con la yesa tararama ya ve que paloma ya siete. Do we love you like we said we love you? Que je le que. Oh Jésus, Jésus, Jésus. Aloko Maria Sateke. Que la fachama ya que pero tu corazón. Seigneur mon Dieu, merci. Lord Jesus, thank you. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Merci. Parce que sans toi, on peut rien. Without you, we can do nothing, Lord. Thank you for you. Who you are. For who you are. Thank you, Lord. C'est le caractère pero c'était. Akiara Santara. Oh, Jésus. Kera Machentere Yakara. Oh, Jésus, Jésus, Jésus. Mais Yakura c'était. Rachata, Rachata, Kaparotoko. Seigneur, prends toute la place. Thank you. Take all the space right now. Prends toute la place, Seigneur Dieu. Take all the space right now. Cette place-là est à toi. This is your space. C'est ton temps, Papa. This is your moment, Father, Papa.
don't want to be there, only for be there. I don't want to be here to just to be here. C'est pourquoi je m'attends à toi, Seigneur. I expect from you, Lord. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Est-ce que tu es un bon papa? You're such a good papa. Tu prends soin de nous. You take care of us. Tout ce que tu désires, c'est notre bonheur. The only thing you want is for us to be happy. Merci. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Je vis avec ma soleil. Holy, holy, holy. Thank you, Jesus. Holy, holy, holy. Holy, holy. Achète la couronne de gloire. Be avec Emmanuel, c'est pour la guerre. Chérie avec épée nous saillons. Seigneur, quand je sais pas quoi dire, quand je sais pas quoi, je sais que ton Saint-Esprit prend la place. Alléluia. Thank you, Father. We know if we don't know what to say, Holy Spirit knows. Alléluia, Alléluia, Jésus. Alléluia, Alléluia. Holy, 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 holy. You take control. Prends le contrôle, Saint-Esprit. Je suis tout à toi, oh Dieu, afin que ton message se rende où tu veux. Où tu désires, oh Dieu. We love you, we love you. We love you, oh yes, Lord, we love you. Because you love us before. Oui, Seigneur, tu nous as aimés avant que nous. Tu nous as aimés avant nous. You love us first, Father. Oui, Seigneur, tu nous as aimés avant nous. You love us first, Lord. Chèque paruta. Santa la boca, boya, boy, Satan. Ah, Seigneur Jésus. Rien de tout ça qu'on méritait. Rien de tout ça on méritait de toi, Seigneur. We're not deserving anything, Father, from that. Mais tu nous aimes tellement, Seigneur. But you love us so much. Que tu nous pardonnes. You have forgiven us. Merci pour ton pardon, Papa. Thank you for your forgiveness, Papa.
Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Que tu nous condamnes pas. Never you condemn us. Que tu nous abandonnes pas. You never forsake us. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. C'est lequel avo maeva. Yubinyate corazón. And your presence alone. C'est là où on veut être. That's the place we want to, yes, to be. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Marabashanta kepalutuk. Oh, Shindiria Rababashataka. No beanteria vikipe soto korayanteriamo seteriamo. Salia veke pesolo vai kera la yesata. Che peroso. Che peroso. Che peroso. Che era. Oh, shara la chiera la siete reliante di. Oh, Lord. Thank you, thank you. Oh, lignante la massacre. Oh, shit, thank you. Oh, Jesus, Jesus. Jesus. Seigneur, pardon, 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 pardon. Lord, forgive us, forgive us, forgive us. Pour tous les fois où on a joué aux pharisiens, tous les fois où on a joué, Seigneur. All the time we were playing games like the Pharisees and the Sadducees. Pardon, Papa. Forgive us, Father. Tu mérites pas, Seigneur. You don't deserve that, Lord. Qu'on agisse comme ça avec toi. That we act that way with you. Non, tu mérites pas, Seigneur. You don't deserve that, Lord. Qu'on te fasse ça. That we do that. Qu'on te fasse ça, Seigneur. Alors que toi, que t'es plein d'amour envers nous. Because you are full of love for us. Ce que tu veux, c'est notre bonheur, Papa. Everything you want is for us to be happy and succeed. Puis nous, on pense que d'aller à toi, de s'en aller, de se rapprocher, de s'en aller, c'est beau. On pense qu'on est meilleur. And your people can think that they are better than you. They just come near from you, go far. Near from you, go far. Seigneur, pardon. Lord, forgive us. Pardon, Papa. Forgive us. Forgive us. Oh, Shantarala Keperotok. No Kepashataka. Wow. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. C'est par éternel. Thank you, Lord Jesus. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Je sais.
Kana mashendere labo. Nala la kera. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Shendere la kaparutoko. Oh, Jesus, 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 Jesus. Merci. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia. Merci que ta parole est plus tranchante que l'épée, à double tranchant, Seigneur Jésus. Thank you, Lord, that your word is more sharp than a double-edged sword. Merci, Seigneur, que quand on pense à tout ça, que tu pardonnes tout. Thank you, Lord, when we really take the time to think, you forgive all. Tu pardonnes tout, t'envoies tout ça dans la main des oublis. You take everything and you put that in the sea of forgiveness. Puis nous, on a de la difficulté à pardonner une petite chose à notre prochain. And us, some struggle to forgive a little thing. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur, que tu nous as donné ton Saint-Esprit quand tu nous as quittés. Thank you, Lord Jesus, that you give us the Holy Spirit when you left the earth. Merci pour ton Saint-Esprit. Thank you for your Holy Spirit. Thank you pour ta parole qui est vivante. Thank you for your word that is so alive. Ta parole qui nous guide. Your word guide us. Ton Saint-Esprit qui prend le contrôle. The Holy Ghost will take control. Sans ce sacrifice-là, on n'aurait pas été sauvés. Without that sacrifice, we will not be saved right now. Mais sauvés profondément, plus profond de notre cœur. But that true salvation from the bottom of our heart. Seigneur, pardon. Pardon. Lord, forgive us. Pour toutes les fois où est-ce qu'on s'est pensé meilleur que toi. For every time that we are thinking that we are better than you. Toutes les fois où est-ce qu'on a dit, moi je suis capable. Every moment that we said, oh, me, I'm able by myself. Moi, je suis capable parce que j'ai vraiment besoin de toi, Seigneur. Me, I'm able all those times that I say, do I really need you, Lord? Je vais te voir juste quand ça va pas bien. And I'm going just to you when I'm in trouble. Ça montre vraiment la profondeur de mon cœur. Mon cœur qui est pas aligné envers toi, Seigneur. This can really show that the heart of your people is not aligned with you, Lord. Et je parle pour moi aussi, là. Je parle pas du monde, juste du monde, moi aussi, Seigneur. I include myself in everything that the Holy Spirit is saying right now. Seigneur, pardon. Lord, forgive us. Merci. Pardon, Seigneur. Mercy, forgive us, Lord. Ce qui est plus beau là-dedans, c'est qu'on sait, Seigneur, je sais que tu pardonnes vraiment, toi. What is beautiful in all this, Father? I know you. You forgive us for real. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Merci, Papa. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Thank you, Lord. Oh, mon Dieu. Oh, Lord. My God.
Je vais en venir au verset qui est vraiment sur mon cœur. So right now, I will begin with the word that is in my heart.